Antes de comenzar, cuéntame desde dónde estás viendo esta historia. Escríbelo en los comentarios, deja tu like y suscríbete al canal. Eso ayuda mucho a llevar historias como la de Reina a más personas. Ahora, cierra los ojos por un segundo e imagina un pueblo tan pequeño que hasta los susurros se vuelven gritos. Allí es donde todo comienza. Reina tenía 23 años cuando su padre decidió cambiarla por un puñado de monedas. El sol quemaba las tablas de la plaza de piedra mientras él escupía al suelo, sosteniendo su brazo como quien sujeta una cabra flaca. Desde niña, Reina sabía que no era nada más que un vientre esperando llenarse, pero ese vientre nunca dio fruto, y con cada año vacío, su casa se volvía más fría, más silenciosa, más áspera. Los hombres del pueblo pasaban junto a ella como quien esquiva a un perro enfermo. Algunos escupían a un lado, otros hacían la señal de la cruz. Reina no miraba a nadie. Había aprendido desde pequeña que los ojos que miran demasiado terminan recibiendo golpes después. Ese día se quedó parada, la cabeza baja, mientras su padre decía su precio como quien vende frijoles. No lloró. Por dentro solo quedaba un último hilo de fe, enrollado en silencio. Fue entonces cuando apareció Julián, un hombre grande, con barba crecida, olor a leña y sudor seco. No preguntó cuánto valía, no discutió. Entregó las monedas, sostuvo a Reina por el codo, con cuidado, no con prisa, y la sacó del círculo de ojos curiosos. Nadie entendió, pero nadie tuvo el valor de preguntar. Para Reina, aquello era un fin o un comienzo. Todavía no lo sabía, pero por primera vez nadie le mandó callar. El carretero crujía como un viejo quejándose de la vida. Reina se sentó en la parte trasera, con una manta raída cubriéndole las rodillas, el viento cortando el rostro que aún ardía de vergüenza. Julián, adelante. Sostenía las riendas sin voltear el rostro. De vez en cuando le pasaba una cantimplora de cuero, agua fría, silenciosa, un gesto que decía más que cualquier palabra. Reina bebió como quien traga el último resto de esperanza. Miró el camino de tierra y trató de adivinar hacia dónde iban. No preguntó, no tuvo valor. En su cabeza repetía lo que siempre escuchó: mujer que pregunta demasiado, termina sola. Y sola ya estaba, pero ahora dolía menos. Cuando llegaron a la cabaña, el cielo ya comenzaba a despedirse del azul. Entre árboles retorcidos, la casa se mostraba pequeña, cansada como quien carga demasiado peso en los hombros de madera. Reina bajó sin esperar ayuda. Sintió el suelo húmedo bajo los pies, respiró el olor a leña y a cosas guardadas. En la puerta, 4 pares de ojos la espiaban. Niños, todos con el mismo aire de quien sabe que el mundo puede desaparecer de un día para otro. Julián carraspeó, abrió la puerta sin ceremonia y dijo solo: ella se queda. Nadie sonrió. Reina tampoco. El silencio dentro era denso, como si todavía cargara el fantasma de quien faltaba. Y fue en ese silencio que dejó la única bolsa que traía. Dentro, un vestido viejo, una aguja de coser, un pedazo de jabón y un rosario que ya no sabía para quién rezar. La primera noche, Reina durmió cerca del fuego, enrollada en una manta que olía a moho y nostalgia. Los crujidos de la leña eran su única conversación. Afuera, la luna se escondía entre las ramas, como si también espiara. Reina no durmió bien. A cada crujido de la madera recordaba el rostro de su padre contando monedas, el toque áspero de quien la empujó tantas veces de vuelta a la vergüenza. Pero allí, en esa cabaña torcida, el miedo era otro. No había órdenes ni gritos, solo había duda. En la oscuridad, Reina escuchó pasos pequeños. Abrió los ojos y vio una sombra pequeña. Damián, el menor, sosteniendo una piedrita brillante en la mano. Se acercó despacio, dejó la piedra cerca de la manta y salió corriendo, sin decir nada.
Así fue como Reina ganó su primer tesoro. Al día siguiente, la luz entró por las rendijas de las tablas, sin pedir permiso. Reina se levantó. Antes que todos buscó un balde, llenó de agua en el pozo, lavó su rostro cubierto de polvo. En la cocina encontró ollas profundas, una estufa que gemía con cada leña que recibía. Intentó hacer tortillas, quemó la mitad. Intentó barrer el suelo, levantó más polvo del que quitó. Intentó llamar a los niños para comer. Solo apareció el pequeño, aún aferrado a la piedra que ahora era parte de él. Julián entró después, se rascó la barba, tomó una tortilla medio tostada, masticó sin quejarse. Reina. No sabía si eso era aceptación o solo cansancio, pero en ese café amargo algo se plantó dentro de ella. Si iba a quedarse, que fuera útil. Y si era inútil, al menos que fuera por voluntad propia, no por culpa heredada. Por la tarde de ese mismo día, Reina salió al patio. El suelo estaba seco, pero cerca de la cerca brotaban unas hierbas delgadas que resistían al viento cortante. Agachada, arrancó las hojas malas, juntó ramas caídas, trató de darle forma a lo que ni siquiera era un jardín aún. No había flores ni semillas, pero había voluntad. Mientras cavaba la tierra dura con las uñas, sintió los ojos de Tomás clavados en ella. El niño, de pie, con los brazos cruzados, vigilaba como quien protege un territorio. Reina levantó el rostro, sucio de tierra, y sonrió. No una sonrisa amplia, sino una de esas que se escapan, pequeña y torpe. Tomás no sonrió de vuelta, solo preguntó, seco como piedra, ¿te vas también? Y ella, sin pensar, respondió, por ahora, no. Esa noche, Reina encendió una lámpara en la sala. Se sentó en un banco torcido, sacó una camisa rasgada de Julián y comenzó a zurcir los agujeros con la aguja fina que había traído. Mientras cosía, escuchaba los crujidos de la casa, pasos contenidos, susurros, el llanto contenido de alguien detrás de la puerta. El silencio allí tenía sonidos dentro. Cuando levantó la vista, vio a Esteban parado, mirando lo que ella hacía. El niño no dijo nada, pero se acercó despacio, apoyó la barbilla en el borde de la mesa y se quedó allí, hipnotizado por el ir y venir del hilo. Reina tampoco dijo nada. Solo siguió cosiendo, dejando que el sonido del hilo llenara el vacío. Días después, Reina se atrevió a barrer el porche. El viento frío le cortaba las manos, pero le gustaba ver cómo el polvo se iba, como si barriera también los recuerdos malos. Fue entonces cuando apareció Luz, el cabello enmarañado, un vestido que ya había pasado por 3 hermanas antes que ella. Luz se acercó, mirando la escoba, luego el rostro de Reina. No preguntó nada, pero se sentó en el escalón de madera, entregando la cabeza como quien ofrece confianza. Reina entendió el mensaje, apoyó la escoba, tomó los cabellos finos de la niña y empezó a desenredarlos despacio. Cada nudo era un pedazo de historia que se soltaba. Cada trenza era una promesa de cuidado. Luz cerró los ojos, y por primera vez, Reina se sintió un poco madre. Julián observaba todo desde lejos. Sentado en el umbral, afilaba un cuchillo sin prisa, pero la mirada estaba fija en esa escena que parecía imposible semanas atrás. No dijo nada cuando Reina levantó la vista hacia él. No hacía falta. Lo que no cabía en palabras, cabía en el aire que los rodeaba. Un silencio que no pesaba, pero que sostenía todo en su lugar. Esa noche, Reina guardó las trenzas de Luz como quien guarda una semilla buena en un bolsillo roto. Y por primera vez se durmió sin el sabor a mercancía en la boca. Allí, dentro de esa cabaña torcida, el viento afuera podía gemir cuanto no quisiera. Dentro de ella nacía un canto bajito que nadie aún escuchaba, pero que ya era suyo. Una mañana, el cielo amaneció bajo, cargado de nubes, como si todo el tiempo contuviera el aliento.
Reina despertó con un ruido diferente, una tos corta, entrecortada, que venía del cuarto donde dormían los niños. Fue hasta allí, pasos suaves para no asustar. Encontró a Luz sentada al borde de la cama, ojos llorosos, cuerpo caliente como brasa. Julián apareció detrás, frunciendo el ceño sin saber qué decir. Él era bueno levantando cercas, pero no enfrentando fiebre de niño. Reina se acercó, apoyó la palma en la frente de la niña y entendió. Eso era más que un resfriado pasajero. Allí, en esa fiebre, habitaba el miedo a perder otra vez. Sin preguntar, Reina abrió el pequeño arcón donde guardaba unas hierbas secas. En el pueblo había aprendido a hervir hojas, mezclar raíces, soplar rezos antiguos que a veces ayudaban más que el médico. Mientras el agua calentaba en la estufa, Julián quedó quieto, brazos caídos, los ojos siguiendo cada movimiento de ella. No preguntó qué hacía, confió. Reina machacó las hojas entre los dedos, sintió que el olor fuerte subía, mezclando pasado y presente. Preparó el té, tomó un paño limpio, lo humedeció con la infusión tibia y lo apoyó en la frente de Luz. La niña temblaba, pero aceptaba el cuidado en silencio, sujetando la muñeca de Reina como quien se agarra a una rama en el río. La madrugada llegó cargada de truenos lejanos. Reina se quedó sentada al lado de la cama, cantando una canción antigua que su abuela murmuraba cuando ella era niña. Julián, apoyado en la puerta, vigilaba sin molestar. A cada verso, Luz suspiraba, el cuerpo aún febril, pero más tranquilo. En cierto momento, Julián se acercó, se agachó junto a Reina y dijo, en un susurro que casi se perdió en el crujir de la leña, «No sé qué hacer». Fue la primera vez que Reina lo escuchó admitir un miedo. Sin mirarlo, respondió bajito, «Yo sé, quédate aquí». Y así se quedaron. Él sosteniendo su hombro, ella sosteniendo el calor de la niña, como si ese pequeño círculo fuera el único mundo que aún valía la pena. Cuando amaneció, Luz abrió los ojos, débil, pero viva. Pidió agua, luego pan. Después, con voz muy baja, pidió panqueques. Reina sonrió, exhausta pero entera. Julián respiró profundo, como quien vuelve a tener suelo firme. En ese instante, sin fiesta, sin anuncio, algo cambió. Reina entendió que no era necesario parir para ser raíz. Bastaba con quedarse, cuidar, sostener la mano de quien tenía miedo a la oscuridad. Al salir del cuarto, encontró a Tomás parado en el pasillo, mirándola con esos ojos de soldado. No dijo nada, pero no hizo falta. Reina pasó junto a él, rozando ligeramente su hombro, y sintió, por primera vez, no estaba sola en ese suelo de madera fría. La semana siguiente, la casa parecía respirar diferente. Luz, aún débil, seguía a Reina por la cocina como un pollito detrás de la gallina. Esteban, callado como siempre, aparecía de vez en cuando, dejando trozos de carbón sobre la mesa. Con ellos dibujaba figuras torcidas en las tablas, garabatos de gente, árboles, algo que quizás era una familia de manos entrelazadas. Reina no preguntaba qué eran, solo pasaba el dedo despacio por encima, guardando cada trazo como quien guarda un recuerdo en una caja invisible. Julián, desde afuera, traía leña, golpeaba martillo, arreglaba la cerca caída. Entre un martillazo y otro, miraba por la ventana, viendo a Reina adentro, la mujer que nadie quiso, pero que empezaba a coser lo que el viento había rasgado. Fue en una tarde de cielo claro que apareció Nicolás. Reina lo vio antes que Julián, una sombra montada en un caballo flaco, polvo hasta el cuello, cara de quien vuelve no por amor, sino por miedo a perderlo todo. El exmarido bajó, ajustó el sombrero grasoso en la cabeza, sacudió el polvo de las botas, como si eso borrara los años de abandono. Reina se quedó en el porche, con un paño de cocina en la mano, el corazón latiendo igual que cuando él alzaba la voz en el pasado.
Nicolás sonrió torcido, los dientes gastados, las palabras aún más. «Reina, volví para buscarte». Julián, al otro lado del patio, dejó el martillo, pero no dio un paso. Quedó allí, esperando que ella decidiera. Nicolás hablaba de nostalgia, de arrepentimiento, escupía promesas como quien escupe semillas de fruta. Reina escuchaba todo en silencio, pero por dentro veía cada mentira colgada en sus labios. Y cuando él intentó acercarse, apoyando la mano en el marco de la puerta, Reina levantó la voz que nunca había tenido el valor de levantar. «Prefiero barrer cenizas en su cabaña que ser tu vasija vacía otra vez». Fue la primera vez que llamó a Julián de él en voz alta. Fue la primera vez que miró a Nicolás desde arriba, sin miedo a un golpe, sin miedo al regreso. Nicolás, pálido, tragó seco, miró a Julián como quien espera pelea, pero Julián no se movió. Quien cerró la puerta fue Reina, con sus propias manos, sintiendo el peso del cerrojo como quien sella un muro nuevo. Cuando dio la espalda, Reina encontró a Tomás en el pasillo, apoyado en la pared, ojos abiertos como quien oyó todo. No preguntó nada, no huyó, no escondió el rostro como antes. Reina respiró profundo, abrió los brazos despacio, no forzó un abrazo, solo esperó. Tomás, duro como piedra, tardó un segundo, dos. Luego se soltó, apoyando la frente en su pecho, sin llanto, sin palabra. En ese instante, Reina supo que allí se quedaba, que nadie la llevaría otra vez como se lleva mercancía, que no importaba lo que el pasado gritara. Dentro de esa casa, ahora, había un suelo que no se vendía por ninguna moneda. La noche después de la visita de Nicolás, Reina se sentó sola en el escalón del porche. El viento frío le golpeaba el rostro, pero ya no dolía como antes. Dentro de la casa se escuchaban pasos pequeños, el crujir de las camas, un suspiro de niño que soñaba con un mañana menos pesado. Julián salió despacio, se apoyó en el cinto. Marco cruzó los brazos. No dijo nada, pero su silencio tenía el peso de lo dicho. Reina lo miró, el rostro medio iluminado por la lámpara que temblaba adentro. Por primera vez se atrevió a preguntar: «¿Por qué me llevaste?». Julián respiró profundo, se rascó la barba rala, miró el patio oscuro antes de responder: «Porque aquí nadie te va a devolver». Y Reina entendió que allí no era contrato, era raíz. Días después apareció Gregorio, un cazador conocido en el pueblo, siempre borracho, siempre riendo fuerte de sus propias groserías. Llegó una tarde en que Julián había salido a buscar leña más lejos. Reina estaba sola en la cabaña, tratando de coser un paño de cocina rasgado, cuando escuchó golpes gruesos en la puerta. Abrió sin pensar, pensando que fuera Julián o algún vecino perdido. Pero allí estaba Gregorio, con aliento agrio a aguardiente y ojos de quien cree que puede todo. Sin pedir permiso, empujó la puerta. Entró olfateando cada rincón como animal hambriento. Reina retrocedió. Sostuvo el paño como si fuera espada, pero sabía que no lo era. Gregorio rió, una risa floja, apoyó los dedos gordos en su rostro, forzando el mentón hacia arriba. «Una mujer sin dueño, ¿eh? Qué suerte la mía». Reina sintió el estómago subir, el cuerpo helarse. Pensó en gritar, pero el grito no salía. Estaba atrapado en el pecho desde niña. Fue cuando la puerta se cerró de golpe. Julián, de pie en el umbral, con los ojos más oscuros que la noche afuera. No gritó, no preguntó, solo caminó. Hacia Gregorio le quitó la mano del rostro de Reina con un tirón seco, tan fuerte que el cazador tropezó hacia atrás. No hubo puñetazo, no hubo cuchillo, solo un silencio tan pesado que aplastaba cualquier bravata. Gregorio, cobarde, escupió al suelo, murmuró improperios, pero se fue. Y allí, en la puerta, Reina entendió. Ya no la cambiaban, la protegían. Después de que Gregorio desapareció en el camino de barro, Julián se volvió hacia ella, aún con la respiración corta.
Reina intentó agradecer, pero él negó con la cabeza, señaló su pecho. Aquí nadie toca sin que quieras. Era poco, pero era todo. Reina, temblando, sujetó el borde de su camisa, sintiendo el olor a leña, a sudor, a hombre que no prometía lo imposible, pero se quedaba. Detrás de ellos, la casa respiraba, una respiración ligera de quien sabe que esta vez nadie arrancaría nada a la fuerza. A la mañana siguiente, Reina despertó con una gripe fuerte agarrada al pecho. Tal vez era el viento frío de la noche en 1900 y el porche. Tal vez era el miedo que aún hervía por dentro. Intentó levantarse, pero las piernas no obedecieron. Luz entró primero al cuarto, trayendo un tazón de agua tibia. Se quedó allí, de pie, con ojos grandes, susurrando: «Mami, bebe». Fue la primera vez que escuchó eso. Mami, un soplo pequeño, pero que abrió una grieta enorme dentro de ella. Reina sonrió débil, apoyó la frente en la frente de la niña, sintiendo el calor mezclado, fiebre con ternura. Esteban apareció poco después, sosteniendo un papel arrugado con un dibujo torcido, una mujer de cabello largo, 4 niños alrededor, un hombre sosteniendo leña detrás. «Nuestra casa», dijo bajito, sin mirarla a los ojos. Reina tomó el papel con las manos temblorosas, pasó los dedos sobre las líneas, como si pudiera guardar eso en la piel. Entre tosidos, llamó al niño cerca, apoyó el dibujo en la pared, justo encima de donde dormía. Si tenía que delirarse de fiebre, que fuera mirando ese retrato que no era sangre, pero era familia. Al final de la tarde, Julián llegó del pueblo con hierbas, miel, un paño limpio. Encontró a Reina acostada, sudando frío, y a Luz apoyada en su pecho, como si la impidiera irse. Julián se sentó junto a la cama, puso la mano en su frente, luego en la frente de la hija. El hombre que nunca supo cuidar de fiebres, ahora mezclaba agua y esperanza en un vaso de lata. Reina abrió los ojos, un poco mareada, pero lo suficientemente firme para ver a Damián, el más pequeño, arrastrándose por el suelo de tablas hasta apoyarse en el borde del colchón. La manita gordita sostenía la piedrita, su tesoro. Se la ofreció a la madre improvisada como quien ofrece un talismán. Reina sonrió, respiró profundo, dejó que la fiebre se llevara un poco del dolor. Esa noche, Reina soñó con una cerca de madera, una cerca que no cercaba nada, solo protegía lo que ya era suyo por derecho de cuidado. En el sueño, Tomás empujaba el portón, Esteban dibujaba flores en la tabla, Luz trenzaba el cabello del viento y Damián reía, golpeando piedra con piedra. Julián también estaba allí, callado, pero entero, clavando cada pedazo de madera con sus manos callosas. Cuando despertó, aún febril, Reina sintió un peso ligero sobre el pecho. Luz dormía apoyada. El dibujo en la pared aún temblaba con la brisa que pasaba por la rendija. Y por primera vez, Reina no tuvo miedo de dormirse de nuevo, porque sabía que, al abrir los ojos, habría alguien llamándola. Cuando el cuerpo de Reina volvió a obedecer, la casa parecía otra. La gripe le dejó una debilidad en los huesos, pero también una fuerza en el pecho que nunca había sentido. Se levantaba despacio, barría el suelo, remendaba ropa, cocinaba sin prisa, todo al ritmo de quien entiende que la vida no se hace con prisa, sino con persistencia. Tomás, antes sombra en el pasillo, ahora se quedaba cerca fingiendo no mirar. A veces apoyaba la mano en su hombro, rápido, como quien prueba si el afecto es real o si va a desaparecer de repente. Reina. Dejaba, no exigía palabras. Entendía que el silencio era su lengua. En un atardecer, Julián apareció con una planta de rosales envuelta en un paño viejo. Se la entregó sin decir para qué, pero Reina lo entendió al instante. Plantó la planta cerca de la cerca torcida, cavó la tierra con las manos, empujó la raíz, echó agua. Tomás trajo más tierra.
Luz se sentó en el suelo a cantar para la planta. Esteban dibujó un sol en un pedazo de madera y lo clavó al lado. Fue el primer jardín de Reina. Una promesa pequeña, roja, espinosa, pero viva. Cuando terminó, Julián se quedó de pie detrás de ella, respiró profundo y dijo solo, «Va a agarrar». No hablaba de la planta, y ella sabía. Al principio de la noche, Reina se sentó al borde de la cama para coser una colcha. No era encargo, no era obligación, solo ganas de juntar retazos, pedazos de tela que nadie quería más, y dar forma de abrigo. Mientras cosía, Damián gateaba por el cuarto, tirando hilos, riendo con cada nudo. Luz se sentó a su lado, cabeza apoyada en su brazo, preguntando bajito si las flores del rosal iban a salir pronto. Reina respondió que la flor no tiene prisa, pero que cuando abre, nadie la detiene. Y Luz sonrió. Una sonrisa que parecía quitar el peso del mundo del pecho de la madre improvisada. A la mañana siguiente, Reina barrió el porche y vio a Gregorio rondando otra vez, de lejos, fingiendo cazar algo en el monte. No entró, no tocó, pero la mirada escupía amenaza. Reina no retrocedió. Se quedó erguida tras la cerca, brazos cruzados, rostro firme. Julián, desde adentro, apareció en la puerta, brazo cruzado, mirada fija. Esta vez no hicieron falta palabras, no hicieron falta peleas. Gregorio desvió el camino, desapareció tras los árboles, como una fiera que descubre que ya no hay presa fácil allí. Reina respiró profundo, sintiendo en el pecho que esa cerca que Julián clavaba no era solo de madera, era de confianza, y nadie pasaba sin invitación. En el cambio de estación, el viento cambió de olor. Traía promesas de lluvia, de barro, de semillas escondidas bajo la tierra dura. Reina comenzó a despertarse antes del sol, encendía el fuego, preparaba panqueques mal hechos pero llenos de cariño. Damián, el menor, siempre era el primero en aparecer en la cocina, arrastrando su sillita hasta apoyarse en su delantal. Se quedaba allí, masticando despacio, sujetando la piedrita como quien sostiene el corazón. A veces, Reina detenía todo, se agachaba para estar a su altura y preguntaba, ¿está bien? ¿Así? El niño sonreía, apoyaba la frente en la de ella y respondía sin palabra. Un suspiro, un abrazo flojo, un quédate que valía más que cualquier contrato de altar. Tomás, que tardó tanto en bajar la guardia, ahora compartía tareas con Julián. Cuidaba la leña, vigilaba las cercas, cargaba cubos de agua hasta la puerta de la cocina. Siempre en silencio, pero cada gesto era una frase completa. Una noche, Reina lo encontró sentado en el escalón del porche, mirando la oscuridad. Se sentó a su lado, esperando que dijera algo, pero no dijo nada. En cambio, empujó despacio una taza de leche caliente hacia sus manos. Reina entendió el mensaje. Era él diciendo que mientras ella estuviera allí, nadie pasaría hambre ni frío otra vez. Y así descubrió que el amor también se escribe con silencio. Esteban seguía dibujando el mundo como quería que fuera. Usaba carbón, pedazos de tiza que Julián trajo del pueblo, rayaba tablas, piedras, pedazos de papel viejo. Un día, Reina encontró un dibujo pegado detrás de la puerta. Ella, sentada en una silla rodeada de niños, Julián de pie atrás, un rosal florecido al lado. En el pie, con letras torcidas, Esteban escribió «Nuestra mamá». Reina se sentó en el suelo, abrazada al papel, sin poder contener las lágrimas que caían gruesas, saladas, lavando el resto de vergüenza que aún insistía en morar en los rincones del pecho. Con el pasar de los días, Julián arreglaba la cabaña como podía. Cambiaron tablas del techo, reforzaron ventanas, pintaron una puerta de azul claro, color que Reina eligió señalando el cielo en la mañana. No era una casa de lujo, pero cada clavo clavado era una promesa de que no habría más devoluciones ni abandonos. Por la noche, cuando todo silenciaba,
Reina se acostaba escuchando a Julián respirar profundo, a los niños respirar profundo, y allí, entre maderas viejas y sueños nuevos, dormía sabiendo que nadie la vendería otra vez, porque ahora ella pertenecía solo a quien la eligió después. Cuando llegó la verdadera primavera, el rosal plantado cerca de la cerca abrió el primer botón rojo. Reina despertó temprano, salió descalza a la tierra aún fría y se quedó allí, parada, mirando la flor pequeña, frágil, pero obstinada. Julián apareció detrás de ella, apoyó la mano en su hombro sin decir nada. El silencio de los dos estaba lleno de palabras no dichas. Luz corrió al jardín, trenzando flores imaginarias en el cabello mientras preguntaba si podía cortar la rosa. Reina sonrió, negó con la cabeza. «Déjala estar, es la primera. Tiene que mostrarles a las otras que aquí también se puede abrir». Y en ese instante entendió que esa flor era como ella misma, brotando donde decían que nada crecería. Ese mismo día, Damián cayó y se lastimó la rodilla. Fue un llanto pequeño, pero lleno de miedo. Reina tomó al niño en brazos, lavó la herida con agua tibia, sopló despacio, como si su aliento fuera magia. Julián apareció con un pedazo de tela limpia, sosteniendo al pequeño, mientras Reina hacía el vendaje. Damián, sonándose, apretó fuerte su cuello, llamándola de nuevo por el nombre que él mismo eligió darle. «Mami». Reina sintió el pecho abrirse de un modo que dolía y confortaba al mismo tiempo, un peso que no era carga, sino raíz. Esa misma semana apareció una vecina curiosa tocando la puerta con un pote de frijoles para cambiar por harina. Se quedó en la cocina, espiando a Reina mover la masa de las tortillas. Luz sentada al borde de la mesa, Esteban dibujando en el suelo. Susurró, medio incómoda, que en el pueblo decían que Reina había venido a ser madre sin parir. Reina sonrió, limpió las manos en un trapo viejo, respondió con una calma que la sorprendió incluso a ella misma. Mejor así que parir y no cuidar. La vecina quedó sin respuesta, pero antes de irse dejó un puñado de semillas de flores en el umbral, como quien entiende sin tener que decir. Al final del mes, la colcha que Reina comenzó quedó lista. Cada pedazo era de un color, una tela diferente, cosida por las noches mientras los niños dormían. En la última madrugada Julián se sentó a su lado, tomó el borde de la colcha y pasó los dedos por encima de los puntos torcidos, alineados como podía. «Está bonita», dijo en un susurro casi sin sonido. Reina sonrió, cansada pero orgullosa. Cubrió a los niños uno por uno con esa colcha. Primero Damián, luego Esteban, luego Luz, luego Tomás. Cuando se acostó, sintió que no era solo una manta. Era una piel nueva que cubría a cada uno, cosida no con hilo, sino con paciencia y promesa. En una noche en que el viento aullaba por las rendijas de la madera, Reina despertó con un susurro cerca del oído. Era Tomás, parado al borde de la cama, respirando corto, sujetando el borde de la colcha. «¿Puedo quedarme aquí?», preguntó con una voz que parecía el suspiro de un animal asustado. Reina tiró de la manta, hizo espacio a su lado. El niño se acostó, rígido al principio, pero poco a poco apoyó la frente en su hombro, como quien prueba si eso es verdad. Reina le pasó la mano por el cabello, sintiendo el corazón latir fuerte, no de miedo sino de gratitud. Tomás se durmió allí, pesado como piedra, ligero como promesa. Por la mañana, cuando Julián abrió la puerta del cuarto, encontró esa escena. Reina acostada, Tomás pegado a ella, la colcha remendada cubriéndolos a ambos. No dijo nada, no hizo falta. Fue hasta la estufa, encendió el fuego despacio, preparó café aguado. Reina apareció después, despeinada por el sueño, pero con el rostro limpio, de dudas. Julián le pasó la taza de café, apoyó los nudillos en su mejilla, en un gesto que decía sin decir, «Te quedas». Ella sonrió,
apoyó la frente en su mano, sintiendo que la vida a veces cabe en un toque simple. A media tarde, mientras barría la cocina, Reina encontró a Gregorio otra vez, parado al otro lado de la cerca, fingiendo cazar perdices. Su mirada era la misma, hambre y burla. Pero esta vez, Reina no se escondió. Se quedó erguida tras la cerca, brazos cruzados, rostro firme. Gregorio abrió una sonrisa torcida, dio 2 pasos, pero paró cuando Julián apareció justo detrás de ella, machete en la cintura, postura de tronco que no se dobla. No intercambiaron palabras, solo miraron al cazador hasta que dio la espalda, derrotado por un muro que no era de madera, sino de voluntad. Reina entendió, en ese instante, que nadie más pondría precio en ella. Nunca más. Cuando cayó la noche, Luz se sentó en el regazo de Reina, apoyando el oído en su pecho. Preguntó, curiosa, por qué el corazón latía tan fuerte. Reina rió, peinando el cabello enmarañado de la niña, y dijo que así es cuando uno se queda, que el corazón late fuerte para recordar que está vivo, entero, donde debe estar. Luz escuchó en silencio. Luego apoyó la manita en su pecho como quien guarda el sonido. Damián, que no entendía nada, se sentó al lado, compartiendo la piedrita con su hermana. Y Reina supo, allí, que dentro de ella ya no faltaba nada, porque el amor que queda es más grande que cualquier ausencia. Pasaron días de lluvia, días de sol, días de viento frío que empujaba las tejas, pero dentro de la cabaña el calor ya no se apagaba. Reina aprendió a leer las pequeñas rutinas, el silencio de Tomás, que ahora se convertía en palabras bajas en la mesa, los dibujos de Esteban, que cambiaban de negro a colores, Luz, que dormía apoyada en su regazo aun cuando no lo necesitaba, Damián, que dejaba la piedrita debajo de su almohada, como garantía de que no desaparecería en la noche. Julián, al llegar del campo, siempre golpeaba las botas en el umbral, limpiaba las manos en los paños que ella cosía y antes de cualquier palabra, apoyaba la mano en la nuca de ella, solo para asegurarse de que todavía estaba allí. En una tarde de fiesta en el pueblo, los llamaron para ver la danza, comer pan fresco, escuchar violas. Reina dudó. Nunca fue bienvenida en las rondas de fiesta, siempre miradas de lado, juzgada en silencio. Pero Tomás tomó su mano, fuerte, sin pedir permiso. Luz ató una cinta roja en el cabello de su madre improvisada. Julián, callado, se puso el sombrero viejo y solo dijo, «Vamos». Y fueron. Llegaron despacio, como quien prueba la temperatura de un río helado. Algunas mujeres susurraron, algunos hombres fruncieron el ceño, pero pronto vieron. Nadie allí se atrevió a decir nada, porque Reina ya no estaba sola. Mientras los niños corrían entre las casetas, Reina se quedó cerca de Julián, sosteniendo una cesta con panes. Una señora se acercó, ofreció un pedazo de pastel, preguntó con tono que parecía querer picar. ¿Es verdad que no son tuyos? Reina tragó la incomodidad. Miró a Esteban, que dibujaba corazones en el polvo del suelo, a Tomás, que vigilaba a los hermanos, a Luz, que trenzaba flores en el cabello de Damián, y respondió sin prisa, «Sí lo son, me eligieron después». La mujer, sin respuesta, sonrió torcida, ofreció más pastel. Reina aceptó, no por el dulce, sino por la certeza de que hasta allí, en medio de quienes antes la despreciaban, ya no era mercancía, era madre. De regreso a casa, Reina cargó a Damián dormido en brazos, la cabeza floja apoyada en el hombro. Julián sostenía la cesta vacía con una mano, la otra apoyada en su cintura. Tomás venía detrás, atento a cada ruido en el monte. Cuando llegaron a la cerca, Reina miró el rosal, ahora salpicado de botones rojos, casi explotando de flores. Sonrió a Julián, quien respondió con ese silencio que lo decía todo. Esa noche, mientras los niños dormían esparcidos por la sala, Reina anotó en un cuaderno viejo que encontró en un baúl.
Hoy me llamaron mamá porque quisieron. Cerró el cuaderno despacio, lo apoyó en la cabecera de la cama, sintiendo que ningún altar del mundo valía más que ese susurro de pertenencia. Los años corrieron dentro de esa cabaña como agua que encuentra camino en la piedra. Reina, que llegó flaca de hambre y miedo, ahora llevaba marcas nuevas, arrugas suaves en las comisuras de los ojos, callos en los dedos de quien planta, cose, barre, acaricia. Los niños crecieron como hierba bien cuidada. Tomás se convirtió en hombre de voz firme. Esteban salió a estudiar dibujo en el pueblo y volvía los domingos con papeles coloridos. Luz aprendió a plantar flores alrededor del rosal que hoy abraza toda la cerca. Y Damián, siempre con una piedra en el bolsillo, decía a quien preguntara: fue ella quien se quedó, por eso yo también me quedo. Una mañana, Reina se sentó en el porche, el sol calentando los huesos cansados. Julián apoyado en la pared, afilando un cuchillo que ya ni necesitaba filo. Intercambiaron miradas como quien intercambia promesas antiguas, pero no dichas. Reina abrió el cuaderno que guardaba hace años, aquel donde anotaba pequeños pedazos de vida, el día en que Luz la llamó mami por primera vez, el día en que Tomás dejó una cafetera lista en la mesa antes de salir, el día en que Esteban dibujó una familia sin preocuparse si parecía sangre verdadera. Julián miró por encima de su hombro, leyó algunas líneas, apoyó la mano en su rodilla. No dijo nada, nunca hizo falta. En el patio, el rosal ahora era un jardín torcido y lindo, con flores rojas, blancas y algunas amarillas que Reina plantó con semillas dadas por vecinas que antes la llamaban mercancía. Damián, ya joven, se sentaba a la sombra del arbusto, afilando cañas de pescar. Luz trenzaba flores para vender en la feria. Tomás venía de lejos, montado en un caballo robusto, trayendo noticias de tierras más amplias. Cuando todos llegaban, era fiesta sin música, solo voces, risas, pasos apresurados dentro de la cocina que olía a pan recién horneado y caldo espeso de gallina. Reina ya no necesitaba preguntar si todo estaba bien. Cada regreso decía: te quedaste, nosotros también. En el último invierno, Reina sintió el cuerpo flaquear de verdad. No era enfermedad, era el tiempo, cobrando la cuenta de quien plantó sembrando amor, donde antes solo había piedra seca. Pasó los días enrollada en la colcha que ella misma cosió, ahora gastada, pero entera. Luz dormía a los pies de la cama. Tomás vigilaba la puerta como en los primeros tiempos. Esteban se sentaba al lado, dibujando retratos de ella como recuerdo para cuando llegara el silencio. Damián sostenía la piedrita, ahora lisa, casi sin color, pero aún guardada como tesoro. Reina miraba cada rostro, pasaba la mano por el cabello de cada uno, sintiendo que ninguna moneda en el mundo habría comprado eso. En la última noche, el viento gimió por las rendijas como quien lamenta una partida. Reina pidió que apagaran el farol. Quería ver la luna entrando por las rendijas, iluminando rostros que ella misma ayudó a levantar. Julián se sentó al borde de la cama, sosteniendo su mano ya tan ligera, tan pequeña dentro de la suya. No dijeron adiós, solo se miraron, intercambiando toda una vida en silencio. Reina respiró profundo, cerró los ojos, sintiendo el peso de las manos de sus hijos sobre ella, el calor que ninguna fiebre podría robar. Murmuró en un suspiro: gracias por elegirme después. Y allí, entre el crujir de la madera y el susurro del rosal afuera, Reina partió, pero se quedó. Días después, todo el pueblo apareció a rendir respeto. Gente que antes desviaba la mirada, ahora se paraba frente a la cabaña con el sombrero en la mano, cabeza baja. No había lujo, ni sacerdote de voz gruesa, solo Julián de pie, apoyado en la cerca florida, los niños, ya adultos, pero aún hijos, firmes a su lado. Sobre la lápida de madera clara, Tomás clavó una placa simple: Reina, mamá porque quisimos.
elegida después para siempre nuestra. Esteban dejó un dibujo sujetado con una piedra. Luz esparció flores frescas por la tierra. Damián, en silencio, enterró la piedrita allí. El tesoro ahora guardaba la raíz de todo. Con el tiempo la cabaña quedó vacía de voces, pero nunca de presencia. El rosal cubrió toda la cerca, floreciendo cada primavera como promesa de que nada allí sería olvidado. Tomás volvió siempre que pudo, trayendo provisiones, arreglando tablas, cuidando la tierra. Esteban colgó cuadros en el pueblo retratando a una mujer de ojos mansos, rodeada de niños. Nadie necesitaba preguntar quién era. Luz abrió un pequeño puesto de flores, contaba a cada cliente: fue ella quien me enseñó que la flor nace donde menos se espera. Y Damián, hombre hecho, siempre llevaba en el bolsillo una piedrita nueva, recordando a todos que lo que queda, queda de verdad. Y así, entre hojas que caen, flores que brotan y manos que siguen clavando tablas, Reina sigue allí, en cada abrazo que Tomás da a su hijo, en cada trazo que Esteban dibuja en un papel, en cada flor que Luz trenza al borde del camino, en cada piedra que Damián colecciona en los bolsillos, como quien lleva pedazos de esperanza. Porque ser elegida después no fue castigo, fue semilla. Y esa semilla brotó torcida, resistente, hermosa, una raíz que nadie más arranca. Años después, cuando alguien pasaba por el camino de tierra y preguntaba dónde quedaba la casa de la mujer que se volvió madre sin parir, señalaban hacia la cerca cubierta de rosas. Decían bajito: allí vive Reina. Y aunque ya no veían a nadie en el porche, juraban que podían sentir el olor a pan caliente, escuchar una risa pequeña, el crepitar de la leña quemándose en la madrugada. Para muchos era leyenda, para quien conocía era solo verdad. Algunas presencias no se entierran, se esparcen. Tomás contaba a sus hijos que el valor no se compra con moneda, se construye con la paciencia de quien se queda. Esteban garabateaba en hojas viejas las historias de cuando su madre cosía la colcha torcida que aún cubría a sus propios hijos en los largos inviernos. Luz, de vez en cuando, dejaba flores nuevas en la tumba, trenzando pétalos como si hablara con su madre en secreto. Y Damián, viejo, sentado al borde de la cerca florida, aún giraba piedritas en la palma de la mano, recordando a quien se detuviera a escuchar. Fue ella quien se quedó. Fue ella quien me enseñó a quedarme. Y así, mientras las estaciones cambian, mientras el viento sopla entre ramas retorcidas y flores insistentes, Reina aún vive. No en retratos, ni en placas de madera, sino en cada gesto simple de quien entiende que el lazo de sangre no vale más que el lazo de cuidado. Ser elegida después fue más que ser aceptada. Fue ser raíz en un suelo que nadie apostaba, y cada flor que florece allí, torcida o perfecta, recuerda a quien pasa. No importa quién te descartó primero, importa quién te elige para quedarte.